kơkuh bơni mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan khăp eng. Anŭn mông anai kâo kiăng pơtă ruă ruê kơ tơlơi truh lăn ala anai lŏm ta tơlơi mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih ta jĕ. Hmâo tơlơi rŭng răng, kơ̆t ta hmâo tơlơi rŭng răng lĕ. Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ruê, kiăng pơhơdơr kơ lĕ rĭm čô mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta hmâo tơlơi đaŏ laih. Lĕ pơ lŏn ala lĕ ñu ka hmâo tơlơi đaŏ ôh, sĭt nik bưp lĕ anai lu tơlơi rŭng răng. Yua dah mơ̆ng anai pơ anăp ñu sĭt tơlơi truh, tơlơi rŭng răng prŏng. Laih anŭn tơlơi hơdip lŏn ala ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh. Hlơi pô ñu ƀu thâo kơnang. Yua anŭn tơlơi anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Tơlơi anai kâo kiăng ruă ruê, kâo ƀu thâo ƀing ayŏng adơi plơi pla ta kiăng ta ƀuh kơ tơlơi hơdip ta. Anai mă abih bang bruă tơlơi hơdip ta mĕt wa ayŏng adơi ah. Hơdôm ƀing tơpul thâo krăn kơ Ơi Adai laih. Ta khŏm pơñen kơ lĕ kơ abih bang bruă tơlơi truh ƀơi lŏn ala anai. Yua dah rĭm tơlơi truh ƀơi lŏn ala anai, mơ̆ng pô pơhiăp, trôm hră pô pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo lĕ brơi hlâo kơ ta thâo hlâo laih. Yua anŭn anai ƀing hrăm lu, ƀing lăng lu, ƀing ta thâo krăn ƀu hmâo rŭng răng sa mơta lơkơt ôh. Hơget kâo kiăng lĕ ƀing tơlơi hrăm lu lĕ, hrăm lu lĕ ñu thâo pơkơnar, lĕ ñu thâo mưn, lĕ ñu thâo ƀuh kơ bruă. Hơget ñu ƀuh bruă ñu hmâo tơlơi rŭng răng sa mơta lơkơt ôh. Pơ ƀing mơnuih ƀu thâo krăn kơ Ơi Adai ôh, ƀu thâo klă kơ tơlơi hơdip ôh, lu mơta tơlơi rŭng răng. Ƀuh angin, hơjan, pơiă phang, ƀuh hmư̆ rơmon rơpa huĭ hyưt mơ̆n. Yua kơ tơlơi anai lĕ ƀu ka ƀu thâo krăn, čen lĕ hlâo ôh. Mơsĕ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah, tơlơi kâo ruê anai. Tui mơ̆ng lu ră anai ayŏng adơi plơi pla ta ƀôn lan tơña kâo kơ tơlơi ƀơi truh lŏn ala anai. Hiư̆m pă lĕ truh lŏn ala anai lĕ? Anai ñu hmâo sĭt đŭt lŏn ala hă? Ƀôdah hiư̆m pă lĕ? Anŭn tơlơi anai kâo kiăng ruê mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Tui ƀing ta hmâo tơpul đaŏ, hmâo tơlơi phiăn, ta hmâo hmư̆ laih pô pơhiăp Ơi Adai ñu hmâo pơhrăm kâo lĕ rĭm čô ƀing tơpul đaŏ hơdip lŏn ala anai, tar ƀar anih ta ƀar kual hơdip lŏn ala anai. Lu mă tơlơi rŭng răng. Hơget truh mơ̆ng rŭng răng mơ̆ng blung. Ta ƀuh ñu lĕ lŏn pư̆ čư̆ mơgơi, ia lip, lu mơta ƀơi lŏn ala anai. Kiăng ƀơi anŭn kơ dơ̆ng, kiăng ƀơi anŭn lĕ tơlơi rŭng răng. Laih dơ̆ng tơlơi kơman tưp, laih dơ̆ng tơlơi rơmon rơpa. Mơsĕ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Tơlơi anai ta hmâo hmư̆ hlâo laih. Samơ̆ ta thâo laih kơ tơlơi anai, tơpă tơlơi anai truh kơ ta, ta rŭng răng mơ̆n anai yơh. Ta hmâo rŭng răng sa mơta lơkơt ôh. Yua dah ta thâo krăn. Hrơi anŭn lĕ jing hrơi kơčưm, kiăng sĭt truh hrơi tuč laih. Anŭn mĕt wa ayŏng adơi ta, plơi pla ta tăm tơwăl ôh, ƀôdah lĕ hrơi tuč. Ta ka ƀu thâo sa mơta lơkơt, kơnơ̆ng Ơi Adai đôč thâo. Anŭn tơlơi anai lĕ ñu pơhrăm, ñu hrŏm tưh pran jua ta, kơ̆t ñu hrŏm tưh pran jua, kiăng ta thâo tŭ kơnang. Ta thâo tŭ jĕ găm nanao kơ ñu. Yua dah ta hơdip lŏn ala anai lu kơ tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt, lu hăng tơlơi rŭng răng, lu hăng tơlơi tăp năng ta wơr hĭ kơ tơlơi đaŏ kơ ta pô. Tăp năng ta ƀu kơnang ôh tơlơi đaŏ, ta kơnang kơ prăk mah, ta kơnang kơ bruă ngă, kơnang kơ sang tŭ, kơnang dêh dâo. Lu mơta ta hơdip lŏn ala anai. Samơ̆ ta abih bang bruă mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah, tơlơi kâo pơtă anai. Kiăng kơ abih bang kơnung djuai mơnuih hơdip lŏn ala anai ƀing tơpul đaŏ khŏm thâo krăn tơlơi hơdip kơ ta pô, ta anăm rŭng răng sa mơta lơkơt ôh. Anŭn pô pơhiăp Ơi Adai ta đaŏ ñu khŏm hmâo brơi tơlơi pơhrăm kơ ta pô, kiăng ta thâo răng. Tơdah đaŏ mơ̆ Ơi Adai ƀu brơi tơlơi pơhrăm, ƀu brơi tơlơi juăt kơ ñu ôh, tơlơi đaŏ lơkơt tŭ yua lĕ. Laih dơ̆ng ta đaŏ mơ̆, tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo tơlơi lông lăng ôh. Anai ñu tơlơi đaŏ anŭn tha mơ̆n anai ñu. Ƀu hmâo mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Mơsĕ kơ pơhmutu. Sa ƀĕ, thŏng rơbŏk. Đa lĕ gă. Hlâo arăng či kơ yua kơ ñu hiư̆m pă. Ih kiăng yua kơ ñu gă anŭn. Ih khŏm čruih ñu. Čruih ñu tha kah, ih dưi sah lĕ ih nao trôm kyâo, ngă hma lŏm ta ih kiăng yua. Ƀing thŏng gă. Tui anŭn. Yua anŭn tơlơi anai kâo kiăng ruai anai, ƀu hmâo pha ria ôh tơlơi đaŏ ta mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Ta hơdip lŏn ala ƀu hmâo tơlơi mơak ôh. Ta hơdip lŏn ala anai ƀiă thŭn đôč. Ta hơdip lŏn ala anai lu hloh ñu 100 thŭn, 120 thŭn, tui anŭn nah. Rơngiao mơ̆ng anŭn 30 thŭn, 40 thŭn, 50 thŭn. Ñu či rŏng či plih nao anih lŏn pơkŏn. Yua anŭn. Anŭn tơlơi mơ̆ng anai pô pơhiăp Ơi Adai anai, ñu brơi laih hmâo tơlơi truh lŏn ala anai lŏm ta. Tơlơi hiư̆m đưm đă ră hlâo adih. Kơnơ̆ng Ơi Adai dŏ ataih, mơ̆ng pơhiăp trŭn hăng ană mơnuih đôč. Truh rơnŭk Khua Yêsu trŭn ƀơi lŏn hiư̆m, ñu trŭn, ñu brơi hrih kơ ană mơnuih mơ̆n. Khua Yêsu Krist trŭn ƀơi lŏn anai, jing mŭt mơ̆ng tơlơi klĭ kliăng kơ ană mơnuih, Jing thâo ruă tơlơi ta, hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi hơyut lŏm ta mơ̆n tơlơi mơ̆ng drơi jăn tơlơi hơdip mơla anai. Lĕ ñu trŭn ala kơ̆t ñu ngă. Ñu pơdah kơ bruă ngă. Ama ñu hmâo brơi ñu laih, mơ̆ng adai adih. Ñu trŭn ala lĕ kơ̆t ñu ruă ruê kơ tơlơi bruă hiam hăng tơlơi đaŏ. Leh dơ̆ng ñu ruă ruê kơ tơlơi ama ñu hmâo brơi kơ ñu ngă kơ lŏn ala kăng thâo đaŏ. Hlơi pô đaŏ kơ ñu sĕ hăng đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆n. Anŭn anai rĭm čô kơ ană mơnuih plơi pla, ayŏng adơi ƀôn lan plơi pla ta. Lu ƀing mơnuih tơpul đaŏ ră anai anŭn. Ta lĕ lu tơwal hăng tơlơi prăk mah đa. Đa lĕ lui pih pang hĕ, đa lĕ tơlơi đaŏ hiư̆m pă tơlơi đaŏ arăng tŏ ngă sat. Yua hơget tơlơi đaŏ arăng tŏ čăm piêng lŏm ta. Anŭn anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Tơlơi đaŏ jing ta mă tơlơi anŭn jing pơmơak kơ ta pô. Yua dah lŏn ala anai ƀu thâo hrơi mông ôh, ñu či tuč laih. Lŏn ala anai hmâo tŭ anŭn ôh. Anŭn. Yua anŭn nah, pih kơ bang ƀing kơnung djuai tơpul mơnuih, ta đaŏ, ta khŏm thâo krăn kơ bruă ta mơngăt. Ta thâo krăn kơ tơlơi ta kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Yua ala anai Ơi Adai ta huĭ pơmă, pih pang bruă, tơlơi lông lăng yang sat anai lu kơ anai. Kơ kâo lĕ kiăng lĕ lu yang sat kơ anai lĕ. Yua Ơi Adai ñu thâo hlâo laih kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih ta hơdip ala anai. Ñu ƀuh kơ tơlơi tơnap, tơlơi huĭ hyưt, tơlơi đing, tơlơi rŭng răng, tơlơi ruă nuă. Ƀuh. Samơ̆ pih pang ñu brơi kơ tơlơi anŭn ñu kiăng ta brơi tơlơi. Yua hơget ñu ƀu găn ôh tơlơi kơman tưp. Anŭn ta lĕ. Yua hơget ñu ƀu mă huă hĕ ôh ƀing yang sat. Pă yang sat, yang sat ră anai ñu phưi, ñu brơi đuaĭ hyu tar ƀar anih, ñu plư ƀing kơnung djuai mơnuih, ñu brơi. Anŭn ih dơr mơ̆. Hră Yôp kơ lăng. Ơi Yôp hiư̆m pă ơi Yôp lĕ. Ơi Yôp anai ñu ƀuh tơlơi pơdrŏng sah, tơlơi đĭ rai lŏm ta yang sat. Anai hiư̆m pă yang sat lĕ. Yang sat ñu lĕ kơ ƀơi Ơi Adai anai ñu lĕ. Ñu lĕ nah, ƀuh yơh ană čô ih lĕ Yôp thâo đaŏ kơ ih sĭt. Đaŏ kơnang kơ ih, yua ih brơi ñu pơdrŏng sah anai, ñu đaŏ kơ ih. Yang sat anai hiăp tơm hăng Ơi Adai. Yua anŭn ñu đaŏ kơ ih. Tơdah ih brơi ñu rin mơnuih ƀun tơnap tap, anai dih ruă kă, ñu ƀu đaŏ kơ ih ôh. Ih brơi wơ̆t kơ lông kơ ñu tơdah ñu đaŏ kơ ih sĭt. Yang sat ñu anai ña Ơi Adai. Hiư̆m pă Ơi Adai lĕ. Kâo rơwe anai lĕ, rơwe jing kiăng tơ̆ng hră. Arăng hmâo čih pơkơnăl laih hlâo laih. Anŭn anai Ơi Adai lĕ anai, Ơi Adai lĕ. Ih, kâo brơi ih lông kơ ñu. Samơ̆ pih pang bruă tơlơi anai ih anăm mă đuaĭ tơlơi hơdip kơ ñu. Anŭn. Hiư̆m pă, yang sat ñu hơ̆k tŏk mơtam ñu nao lông lăng gơ̆, lông amăng tơlơi rơmô, rơbâo, mơ̆n mah, lŏm tai, dram gơnam gơ̆ hơdip ala anai hmâo rông. Djai pih pang. Lĕ djai, djai laih mơnơ̆ng mơnuă kơ rin ƀun tơnap tap laih. Laih dơ̆ng pơrngă hĭ ană dăm ană dra gơ̆. Tơ bơnai ñu yang sat plư hiư̆m pă. Yang sat ñu thâo, Yôp hmâo tơlơi đaŏ kơtang. Thâo kơnang kơ Ơi Adai. Samơ̆ ƀơi ñu plư ñu, ƀu djơ̆ mơ̆ ñu lĕ Yôp anŭn hmâo ôh. Lĕ ñu plư kơ bơnai, ñu lĕ hmâo pơruih pơđeh. Pơhlao, tơ đih mơ̆ng čŭt hmâo ao ƀôdah ƀu đih mơ̆ng hlăm tơi. Mơsĕ anŭn mĕt wa ayŏng adơi. Anŭn anai tơlơi yang sat ñu mŭt plư lĕ ƀơi bơnai ñu anŭn ƀơi Yôp ñu lĕ. Ih lĕ ih đaŏ Ơi Adai. Ih hmâo tơlơi ruă kơ dih kơ anai pơ jơnao djăp ih ƀu thâo hlâo dơ̆ng tah. Ih lui bĕ đaŏ kơ Ơi Adai. Bơnai Yôp lĕ kơ Yôp. Hiư̆m pă Yôp lĕ, ih đuaĭ bĕ mơ̆ng anai yang sat ah. Ih anăm plư kâo. Yua anŭn. Mơ̆ng anŭn yơh. Ta lĕ, Ơi Adai thâo, yang sat ñu thâo krăn Yôp, thâo kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Laih dơ̆ng mơ̆ng anai hiư̆m. Ơi Adai brơi kơ lĕ tơlơi mơyun Ơi Adai thâo krăn, pô Yôp thâo khăp kơ ñu sĭt nik, pih pang bruă jing ñu ƀu hmâo huĭ sa mơta lơ̆k kơt ôh. Jing Yôp brơi. Pap ñu. Ơi Adai brơi kơ Yôp hmâo tơlơi mơyun hloh kơ anŭn dơ̆ng. Lăm sa drơi rơmô rơngă hmâo dua. Dram gơnam kơ̆t hơdip mơla anai ñu hmâo kơ lĕ hmâo pih pang hloh kơ anŭn. Yua anŭn anai mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah. Ră anai kar kaĭ mơ̆n. Ră rơnŭk ta anai ƀu hmâo pha rĭ ăt tơlơi truh ala anai. Tơlơi kơman tưp, ăt tơlơi rŭng răng, tơlơi lŏn pư̆ ta ƀuh laih. Sóng thần Yuan pia. Ta ƀuh laih. Ia lip ta ƀuh laih mơ̆n, djai lu mơ̆n. Laih dơ̆ng truh, khua anai tơgŭ blah khua dih, khua dih tơgŭ blah khua dih, ta ƀuh laih mơ̆n anai. Ta ƀuh laih, tơlơi kơnơ̆ng rŭng răng pơkơčưm, pơkơtưn. Anŭn hrơi ƀơi mông ƀơi ñu rŭng răng tơlơi blah anŭn. Ta či ƀuh mơ̆ng anai pơ anăp. Ƀơi ala anai. Yua dah rơnŭk anai rơnŭk tuč, rơnŭk ƀơi ta anai, arăng pơkra bruă, laih hmâo tơlơi rŭng răng blah čar dih, blah čar anai. Leh dơ̆ng truh ră anai hiư̆m pă, hmâo kơman tưp lu mơta, lĕ kơman tưp mơ̆n. Lĕ kơman tưp, pơ kơman tưp hiư̆m pă, ta ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh, ta rŭng răng lu mơta mĕt wa ƀôn lan. Lĕ kơman tưp anai hiư̆m pă. Ta thâo ƀuh sa mơta lĕ kơ tŭ. Asăp kăn ƀuh lĕ mơ̆n, ƀâo ta kăn ƀâo lĕ mơ̆n, tơlơi kơman anai. Samơ̆ hơnai mơ̆ng toàn thế giới anai, tar ƀar mơnuih hơdip lŏn anai, arăng huĭ sơsel. Tăp năng anai pơ pô dih, pơ pô anai, arăng huĭ mơ̆n. Yua kơ tơlơi anai arăng huĭ yua kơman tưp mĕt wa ƀôn lan. Samơ̆ hrơi anai ñu kiăng kơ̆t ñu kiăng ta thâo kơ răng, ñu kiăng ta thâo kơnang kơ Ơi Adai. Ta thâo iâu laĭ kơ Ơi Adai, khŏm kơkuh kâo. Tơlơi ta iâu laĭ hiư̆m pă, djơ̆ mơ̆ ta iâu laĭ hăng pran jua đing. Tơlơi ta iâu laĭ, pran jua thâo kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Tơdah ta pran jua ta iâu laĭ mơ̆n, ăm bah ta iâu laĭ mơ̆n, pran jua ta đing kơ Ơi Adai. Tơlơi anai ƀu hư. Jing tơlơi kơman tưp sĭt truh kơ ta pô mĕt wa ƀôn lan. Anŭn ƀing păng tơlơi đaŏ, ta khŏm thâo kơnang sĭt. Ta iâu laĭ hăng ta iâu laĭ sĭt nik. Ta ƀu hmâo iâu laĭ ôh, bah iâu laĭ pran jua tŭ đing. Yua anŭn tơlơi hơdip lŏn anai pô hlơi thâo kơnang sĭt nik Ơi Adai, pô anŭn či hmâo tơlơi pơklaih. Anŭn pô hmâo tŭ Ơi Adai ñu hrih pơjing kơ ta tui hluai ñu kiăng yua. Mơsĕ anŭn. Anŭn tơpul tơlơi hmâo tŭ kơ pơdai. Pơdai ta yua mơ̆ng blai, mơ̆ng hma ta dih, ta biă kơ lĕ pơ sang. Hlâo ih kiăng yua hiư̆m pă, ih kơ ming ñu pơtông. Brơi ñu dŏ anih hiư̆m pă, ta pơi hlâo. Tơm pơdai djep, pơdai pô. Ñu sơpă đuaĭ hĭ. Tơm pơdai asar ñu dŏ anih. Rơnŭk ta anai hmâo pha ră ôh mĕt wa ƀôn lan. Ñu dŏng ta pơi. Ñu dŏng rơyuh. Ñu dŏng pơhrăm lăk kơ ta. Tơdah ta meh hă. Ƀôdah ta hlak kiao pơtâo hă. Ƀôdah pơdai, ƀôdah asar hă, ƀôdah djep hă. Ñu thâo kơ abih bang tơlơi anai. Anŭn hrơi anai. Yua anŭn lu hiư̆m pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ. Lu kơ iâu ñu biă kơ ruah. Anŭn anai mơ̆ng anai, mă mơ̆ng anai pơ anăp ñu dŏng ta pơi. Mĕt wa ƀôn lan. Samơ̆ hrơi anai lĕ ka ƀu dưi truh, hrơi tuč ôh. Anŭn anai đa ayŏng adơi plơi pla ta tŭ đing kơ lĕ, yua dah lĕ, hrơi anai hiư̆m pă hrơi tuč lŏn ala yơh. Hmâo tơlơi rŭng răng, čŭt truh čar dih, truh čar anai, tơlơi kơman tưp anai lu djai hăng rơbăn, hăng rơbâo djai. Ñit ñu čar Mi. Tui ră anai, tui lŏn čar anai, abih bang tui ră anai lŏn čar Việt Nam ñu biă, tơlơi kơman tưp. Lĕ kiăng đơ pơtlon dơ̆ng Trung Quốc biă. Tui čar Mi, lu pơmă, abih bang tơlơi kơman tưp anai. Anŭn ta hmư̆ hing lĕ čar Mi, hmâo tơlơi đaŏ hlâo. Yua kơ čar Mi, lĕ hmâo tơlơi rŏh lu. Jing Ơi Adai khăp kơ čar anŭn kiăng thâo kơnang sĭt kơ ñu. Yua anŭn, tơlơi lông lăng lu mơ̆n, ăt lu mơ̆n tơlơi răm rai kơ gơ̆, ăt lu mơ̆n tơlơi đing kơ ană mơnuih đaŏ lŏn ala anai, tơlơi yua hăng tơlơi prăk mah, yua hăng tơlơi hơ̆k mơak, wơr bĭt kơ Ơi Adai. Yua mơsĕ anŭn. Anŭn tơlơi anai mĕt wa ƀôn lan abih bang bruă tơlơi truh lŏn ala, ta anăm đing sa mơta kơ anăm huĭ, anăm rŭng răng sa mơta kơ tơlơi anai yua hmâo truh hlâo Ơi Adai hmâo lĕ hlâo laih. Ta thâo kơnang, yua ta iâu laĭ kơ ñu, tơlơi anai lĕ ta hmâo kơjăp sa mơta kơ ôh. Yua dah hrơi anai lĕ ñu kơnơ̆ng kơčưm. Mơ̆ng anai pơ anăp ñu kơčưm đôč, ta ƀu truh hrơi tuč ôh. Čar dih blah, čar dih, čar dih blah, tơlơi ñu iâu, tơlơi kơman tưp anai, tơlơi djai brŭ anai, tơlơi rơmon pa anai. Anai či dŏng či truh. Tui kơ lŏn čar ta, ta dŏ hơdip anai čar ta pô anai ka ƀuh rơmon pa, tui gah châu Phi ƀing gah. Lu čar mơkăn rơmon pa lĕ, tăp năng kơnơ̆ng mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă kăn hmâo lĕ mơ̆n. Yua anŭn Ơi Adai ñu trŭn ƀơi ană mơnuih anai ră anai ñu pơgang, pô hlơi thâo iâu laĭ kơ ñu. Lĕ ñu či nao pơtơi pơklaih. Lĕ mơ̆ng anŭn yơh Ơi Adai či iâu kơ lĕ ta hơdip hmâo 1000 thŭn. Ơi Adai trŭn tal dua. Anŭn ih hmư̆ mơ̆ Khua Yêsu anai, ñu lĕ kâo či trŭn ƀơi lŏn ala anai tal dua mơ̆ng anŭn tơm ƀing tŏng tin, ñu iâu tơm ƀing tŏng ten ƀơi anăp Ơi Adai. Či nao bưp ƀơi anăp Ơi Adai. Pơ ƀing hlơi ƀu hmâo tŏng tin ôh, mơ̆ng anŭn yơh či hmâo kơ bưp tơlơi kơnăp lu mơta, tơlơi rŭng răng, hăng tơlơi huĭ hyưt anai dih yơh. Mơsĕ anŭn. Mơsĕ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ah, mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan ta khŏm răng kơ abih bang ta thâo iâu laĭ, iâu laĭ hăng kơnang sĭt, ta anăm iâu laĭ hăng tơlơi pran jua đing ôh. Yua dah kơman tưp lĕ ñu hmâo ruah kơ pô hlơi ôh. Mơsĕ hăng pơdai, dŏ amăng sngua, kơnơ̆ng ñu tơpơi đĭ, pô hlơi pơr đuaĭ, pô hlơi dŏ glaĭ. Ƀu hmâo pha ria, pơdai hăng hơkam, pơdai ñu dŏ glaĭ, asar, pơdai asar ñu dŏ glaĭ, tơm hơkam ñu či pơr đuaĭ hĭ. Anŭn ră anai Ơi Adai ñu pơdŏng tơpơi kơ abih bang ta. Hơdră anai lĕ, hơdră mơ̆ng tơlơi Ơi Adai kiăng ta thâo kơnang sĭt kơ ñu. Yua dah lu mơnuih đaŏ Ơi Adai, samơ̆ đaŏ ƀơi bah đôč đa. Ƀu truh mơ̆ng pran jua. Đa kơnơ̆ng đaŏ yua kơ prăk mah, đa đaŏ kơ mơ̆ng ană. Đa đaŏ yua kơ tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă đôč, đa đaŏ kơ kơđi čar đôč, đa đaŏ kơ lŏn teh đĭ, đa đaŏ kơ lŏn ala đôč. Ơi Adai ƀu thâo krăn ôh. Yua anŭn tơlơi anai kâo abih bang kâo pơtă kơ tui anŭn, mĕt wa ayŏng adơi ƀôn lan. Bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn lan plơi pla ta dŏ anih ta jĕ, ta thâo kơnang sĭt kơ Ơi Adai. Wơ̆t tơlơi rŭng răng tơlơi kơman tưp anai. Lŏ trong tơlơi rơmon pă anai, tơlơi blah čar dih, blah čar anai, ta kơ pơkah phung. Lŏm ta anŭn, abih bang bruă ta pơdơi, lĕ thâo lăng sĭt Ơi Adai, čuh lŏm ayŏng adơi plơi pla ƀôn lan anih ta jĕ. Ta hơ̆k mơak, ta hmâo Ơi Adai laih. Tŭm bit kơ ta. Pơ ƀing mơnuih ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Hơget ñu kơnang ră anai, ñu kơnang ia jrao ñu anai. Jrao kơnang prăk meh, kơnang čar dih čar anai, hŏ kơman tơm ñu đuaĭ hyu. Pơ ta mơnuih ƀun rin. Sa ta hơ̆k mơak ta hmâo Ơi Adai. Ơi Adai yơh tŭm bit hăng ta. Ih hmâo pơtô kâo hmâo pơtô. Pơtô ñu ngă tơhan. Ƀing lŏn ala kơ̆t ñu kơnang. Pô phao kơtuang ñu anai, teh đĭ ñu. Ƀing lŏn ala ñu anai. Ñu kơnang pô phao kơtuang anai. Pơ ta mơnuih rin ƀun kơ̆t ta kơnang. Ta ƀu kơtưng. Hăng tơlơi kơman tơm tơlơi truh kơ ta, ta kơnang kơ Ơi Adai. Ơi Adai pơgang. Khil pơgang Ơi Adai yơh, pơgang kơ ta, ta tui hơdip rĭm rĭm mông. Mơ̆ng anai kâo bơni tar ƀar anih ta ƀuh wa.